channel. Kembali lagi di channel aku Iksi. Sorry, aku udah ganti namanya. Maaf. Guys, aku ganti nama itu jadi Ayal Pov. Kenapa? Karena aku lagi suka wet mouse. Ya, aplikasi wet mouse. Dan ini aku hari ini mau bikin Roblox guys, karena aku udah lama nggak bikin Roblox. Nah, aku ke-hack akunnya guys. Guys, aku lagi sakit tapi udah mendingan. Jadi aku bakal main escape apa ya? Pokoknya aku udah kasih tau, aku lupa banget. Dan Mari langsung aja kita kita mulai. mulai. Aku mainnya sendiri ya guys. Ini kayak ada bapak gendut lagi motong. Lanjut. Ini mainnya biasa aja sih. Cuman kayak main doang. Karena aku udah lama nggak bikin video Roblox, jadi aku mau bikin deh. Karena aku kelupa banget kan main video Roblox. Aduh maaf guys, aku lagi sakit. Ntar aku kasih Bumba ya. Masih nggak jelas. Oke guys, ini aku udah selesai. Lanjut. Mati. Ntar aku mau bikin video ngomong itu diem. Ntar kita diem bikin video. Cuman aku bikinnya itu Mbak Google-nya lagi capek ngomong. Karena aku nggak mungkin bisa ngedit segede itu, karena kayak ngeditnya itu itu karena kayak aku tuh nggak ada yang ngedit selain itu. Wah, ini ada kan pasti tahu lah ya, ini sosis. Ini bawahnya itu kayak ada pink-pinknya gitu. Ini sampai berapa stack ya guys? Soalnya aku belum pernah main ini. Oke guys, lanjut sorry guys. Oke guys, lanjut. Ini bacon. Ini apaan guys? Oke, lanjut. Nih kayak ada hijau-hijau. Ini apa nih? Ada orang. Dia nge-lag guys di sini. Ini apa nih? Oke, lanjut. Aduh. Apa sih? Oke, bisa apa sih? Bentar ya guys. Oke guys, apa sih guys? Bentar ya, ini aku mungkin lagi noob. Kenapa sih? Tunggu lagi. Oke, bisa lanjut guys. Guys, ini kayak ada penggiling gitu di bawah. Terus ini kayak ada di sini. Lanjut. Nih kita ke sini, kita ke bawah. Oh iya. Terus ini kayak ada apa ya? Nggak tahu deh, bingung. Ini kita nggak boleh kena laser, tuh kan benar. Apa sih? Nggak jelas. Apa sih? Nah, bisa.
Nah. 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 Maaf guys. Maaf. Bikin itu karena kayak aku lagi sakit. Guys, ini nggak bisa. Kita harus bilang kata bismillah. Apaan sih? Gak jelas nih. Apa? Apaan sih? Gak jelas nih. Perasaan aku dulu main di sini bisa kok. Alhamdulillah. Mana? Tuh jangan jatuh. Ih. Tuh aja tadi aku nggak lihat checkpoint. Apaan sih? Mati terus ya guys, aku lagi noob nih guys, sorry banget. Apaan sih sumpah. Sorry guys, ada suara motor. Sorry banget guys, aku batuk. Guys, sumpah bener dah ya. Padahal tadi aku udah terakhir dari sini. Dari sini nih. Mati di situ. Oh next aku main TXT Album Tower lagi nggak ya? Nah itu udah lama banget videonya, seru mungkin ya. Langsung saja. Ini sih hobi tersulit. Tadinya aku tuh kayak mau bikin TXT, cuman kayak itu kenapa ya? Kayak bareng sama saudara aja gitu guys, gitu deh. Ini sih kalau baru aja mau bilang jatuh, udah jatuh beneran. Oke. Banget. Iya berjatuh. Astagfirullahaladzim. Ini kalau main di laptop atau di itu di PS di OG tuh ada shift lock. Nah aku mainnya di handphone nggak ada shift lock. Gak bisa guys, aku mau shortcut gak bisa dong. Selama bisa. Bismillah ya Allah. Aku jadikan Imam dan Mahmud banget. Bismillah. Alhamdulillah. Kita ke lidah sapi. Wah giginya kuning sekali. Ini ada apa tuh? Wes. Ini kayak ada 4, ada apel hijau, apel merah, wortel, dan ini nggak tahu apa. Apel merah. Kita buka. Ini kayak ada tulang. Wah, ada tebak-tebekan. Oh, ini.
kiri nggak sih? Wah, jago dong sekali. Aturkan lagi nggak sih? Wah, jago banget. Tengah nggak sih? Salah. Oh, ini. Yang terakhir salah. Ini kayak ada apa ya? Gak tau deh. Maaf ya guys, di konten kali ini kayak sepi banget gitu. Matikan. Oh iya guys, kalian jangan lupa follow Instagramku ya, nih aku taruh linknya tuh. Pokoknya namanya itu Aila13 ya. Oh iya, makasih banget ya untuk 10. Wah, ada. Makasih banget untuk 10 subscribernya. Aku bersyukur banget walaupun masih 10. Kita jangan itu guys, jangan tidak bersyukur. Aku bersyukur banget. Makasih 10 subscribernya. I love kalian. Jangan kurangin lagi ya, karena kayak nggak bisa viral. Oke, bisa guys. Makasih banget 10 subscribernya. Kalau aku tambah, kalian jangan lupa WA lagi. Chat aku di Instagram. Aku bakal Q&A. Tapi kalau kalian nggak ada yang mau DM di Instagram, nggak apa-apa. Kita nggak usah Q&A, kita kayak main aja. Kenapa kak nggak punya Robux? Kenapa? Karena aku tuh sebenarnya boleh, cuman aku tuh kayak nggak ngerti banget belinya di mana. Aku tuh sebenarnya boleh guys, cuman aku tuh nggak ngerti beli Robuxnya itu di mana. Kalau di situ katanya itu ntar ilegal. Tahu deh pokoknya guys, bingung deh. Iya guys, pokoknya aku thank you banget 10 subscribernya. Thank you so much. Aku bakal support kalian terus, dan aku janji bakal bikin konten terus ya. Oh iya, kenapa aku namain Ayalpov? Karena aku lagi suka wet mouse. Jadi gak apa-apa ya guys. Yang penting aku juga sering main Roblox ya. Gak apa-apa. Ini kayak ada lampu. Kok duduk? Duduk. Maaf. Ini kita jangan kena kuning. Boom. Maaf ya guys, aku lagi noob banget nih. Biasa aku jago. Wanjay. Aduh mama. Ini nggak apa-apa. Oh nggak apa-apa kena kuning guys. Lama banget deh selesai hobinya. Aku nggak mau lama-lama durasinya nih. Lama banget. Ini apaan nih? Mau naik prosotan. Nggak mau. Kalian apa dulu? Oh nggak mau sih guys. Aku males nih kalau nggak mau. Gak bisa tuh. Udah lah, biarin. Sorry guys, aku diem. Ini maaf banget kok. Itu gede banget. Oke lanjut. Ini ada pick. Ada pick.
pik. Kan tau lah. Keulang lagi woi. Apaan sih? Oke guys. Ini sih jangan sampai mati ya. Kalau mati ini tuh udah duduk. Nah dah. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim, lagi puasa. Jangan kayak gitu. Astagfirullahaladzim. Harus sabar kita. Sabar. Astagfirullah. Aku kalau mau jalan tuh kayak males banget gitu. Bombay. Kenapa sih? Aku nggak ketipu. Bismillah, baca bismillah. Sumpah. Dikit lagi mau menang gak sih? Sayang banget kalau nggak diselesain. Bismillah. Bentar ya guys, aku lagi mau fokus. Bentar ya. Oke guys, ini udah terakhir. Kalau jatuh sih nyesek banget dibilang. Guys, ini kalau udah jatuh aku nggak bakal lanjutin. Dan ini udah let's go. Udah mau menang, jalan. Go. Menang. Alhamdulillah wa syukurillah. Aku menang guys. Terakhirnya susah banget. Yeay, aku menang. Tuh dada bad good. Oke guys, segini aja video aku. Jangan lupa di like dan komen dan share ke teman-teman kan. Dan jangan lupa subscribe juga ya. Bye, see you next video. Bye bye. Sampai jumpa.